Сёння чытаем з вамі 20 санет Уільяма Шэкспіра спачатку на ангельскай мове, а потым на беларускай у перакладзе Уладзіміра Дубоўкі. A woman's face with nature's own hand painted hast thou, the master mistress of my passion. A woman's gentle heart, but not acquainted with shifting change, and is false women's fashion. An eye more bright than theirs, less false in rolling, gilding the object whereupon it gazes. A man in hue, all hues in his controlling, which steals men's eyes and women's souls amazes. And for a woman wert thou first created, till nature as she wrought thee felt a doting, and by addition me of thee defeated, by adding one sin to my purpose, nothing. But since she pricked thee out for women's pleasure, mine be thy love, and thy love's use their treasure. Пераклад на беларускую мову. Жаночы твар дала табе прырода, з больш дасканалай нават пекнатой. Мяне прывабіла твая ўрода, ты пан і пані для душы маёй. Пяшчотны погляд, шчыры і прыгожы, у пазлацістасць апранае след мужчын ён вабіць сілаю вяльможнай, сардэчнасцю чаруе ён кабет. Цябе прырода ладзіла жанчынай, пасля адну драбнічку дадала, што не патрэбна мне ніякім чынам, а для жанчын прывабнаю была. Калі такая справа мне любоў, а ім як можна больш яе пладоў.